Ministériu Edukasaun presiza integra edukasaun iha intelijénsia artifisiál hodi fasilita manorin no estudante sira bainhira Timor-Leste sai ona membru ASEAN. Diretór Fundasaun Hadomi Timor, Abraão Monteiro, hato'o asuntu ne'e iha diskusaun foin-sa'e no akademista lian ba polítika edukasaun emerjénsia. Tuir Abraão, Timor-Leste sei sai membru ASEAN iha tempu badak, maibé iha dijitalizasaun ba programa edukasaun balun sei kontinua uza manuál, tanba eskola balun iha área remotas difisil atu asesu ba liña internet no menus fasilidade dijitál nian. Tanba ne'e presiza integra edukasaun ba intelijénsia artifisiál atu fasilita di'ak liután estudante no manorin sira, tanba nasaun membru ASEAN sira integra ona edukasaun ba intelijénsia artifisiál. Nasionál, ita atu dudu edukasaun ne'e ba iha ne'ebé, husi ne'ebé ba iha ne'ebé, ita la hatene tanba la iha diresaun ba estratéjia AI ninian. Ne'e tolu. Pontu kuatru ninian maka kona-ba rekursu umanu. No rekursu umanu ne'e bele mosu husi manorin-na'in sira, bele mosu husi funsionáriu sira ne'ebé mak halo jestaun ba edukasaun. Kuandu sira-nia koñesimentu menus, entaun susar tebes atu bele enkaixa ka integra polítika di'ak ida, para depois bele integra ba teknolojia AI, atu bele ajuda ba servisu edukasionál ninian, inklui mós ajuda ba iha prosesu aprendizajen eskola ninian. Entaun, ida-ne'e mak sei hanesan dezafiu ba ita, maibé dezafiu ida-ne'e halo ita para ita bele motiva ita atu bele prepara di'ak liután tanba ita mós sei tama ba ASEAN, ne'ebé ke iha nasaun ASEAN lubuk ida ne'ebé mak ho sira-nia edukasaun ne'e integra ona ba AI nian. Entaun hakarak lakohi bainhira ita tama ASEAN, ne'e fó presaun boot ida ba ita, para ita mós tenke halo preparasaun ida ne'ebé mak di'ak liu. Abraão mós esklarese Timor-Leste iha hela problema, liuliu infraestrutura no ema barak mak menus iha literasia. Ita-nia dezafiu iha Timor-Leste mak ida-ne'e. Primeiru, ita-nia infraestrutura seidauk natoon, liuliu ita hatene eskola sira, asesu internet ladún di'ak, i balu la iha liu. Ida ita-nia ekipamentus ne'ebé mak iha atu bele ajuda rekolla dadus, atu ajuda rekorda dadus, atu nune'e AI bele utiliza atu halo analiza, ne'e mós menus tebes, liuliu ita ko'alia kona-ba sistema dijitais ne'ebé mak husi eskola iha, ha'u hanoin sei menus tebes. Sira iha mós parese portál, maibé jestaun ba database, oinsá ba eskola ninian menus tebes. Disponibilidade dadus, liuhusi dijitalizasaun ne'e sei menus, ita sei ho maneira manuál. Ida seluk fila fali ita-nia kapasidade literasia dijitál ba AI ninian. Ita-nia rekursu umanu, hanesan manorin-na'in sira, funsionáriu sira, ne'e mós sei hetan, sei menus. Durante ne'e, Ministériu Edukasaun koloka fasilidade dijitalizasaun nian barak liu iha eskola tékniku vokasionál, liuliu iha área teknolojia informátika nian. Lamberto da Silva, GMN.